Swastiastu. Makapurwaka. Inggih. Ida dané pamiarsa sareng sami sané banget wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur titiang, Om Swastiastu. Mantuk Ratu maka Mantuka ring Ratu Ida Dané pamiarsa sareng sami, sané banget wangiang titiang. Ampura tunasang titiang. Sané mangkin titiang jagi ngaturang gegitan, ngaturang ayah-ayah madarma gita. Yéning wénten malih jebos iwang antuk titiang matur, dumugi lédang dané ngampurayang kaiwangan titiangé punika. Alpa Kirang budi. Titiang wantah jatma katunan, pastika sampun wénten akéh kakirangan titiang ring sajeroning manah. Akéh ujar. Napi malih ring sajeroning bebaosan, pastika sampun akéh kakirangan titiangé. Jatma wimuda. Punggung. Titiang wantah jadma sané wau emas, sané kantun wibuda ring sajeroning kauripan. Tangkah tumi rusang wikan. Cangkah cumangkah manah titiangé ngawikanin anak sané sampun lingsir. Kunang, kunang, narung sasih. Titiang wantah i kunang-kunang anarung sasih. Kunang, kunang, narung sasih. Titiang satmaka i kunang-kunang anarung sasih sané makedipan ritatkala di kapetengan. Kirang langkung Ratu Manah benang titiang. Mogi sida Ida Dané sareng sami ruenang sakirang langkung antuk cangkah cumangkah titiang matur ring Ida Dané sareng sami.